Hare Krishna Archana. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances, Gurudev. All praise to Srila Prabhupada. And please accept my humble obeisances. Now, where are we in the Krishna book? Do you remember? We are at chapter, my bookmark is 78, Guru Maharaj. 78, huh? What's the story? Story is... Yeah, we did Sishupal delivered, right? I remember that, yeah. Okay, Dantavakra killed. Yeah? Dantavakra and others killed. Yes. And we began the story, right? Or maybe we begin it again, huh? Yes, Guru Maharaj, after a long break. Okay, we begin chapter 78 again. Yes, Guru Maharaj. Okay. Chinese devotees are there? Yes, Guru Maharaj. Guru Mani Mataji is the translator, right? Yes, Hare Krishna. Okay, Mataji, I'm signing you in. Okay. Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. So we're beginning chapter 78, Dantavakra and others killed. วันนี้เราก็อ่านจากหนังสือบทที่78นะคะการสังหารดันทวัตระและผู้อื่นโดนสังหาร After the demise, after the killing of Sishupal, Salva and Pundraka, a foolish demonic king of the name Dantavakra wanted to kill Krishna. หลังจากชิชุภาละแล้วก็พระอุดรัตค่ะสิ้นชีพลงมาหน้าโง่ตนอื่นกษัตริย์ชื่อดันตรวัคระเนี่ยต้องการที่จะสังหารคริชนา He wanted to kill Krishna because he knew Krishna had killed his friend Salva, so he wanted to get revenge by killing Krishna. เขาเนี่ยต้องการที่จะแก้แค้นคริชนาเขาก็เลยต้องการที่จะสังหารพระองค์ So he was so agitated that he appeared on the battlefield without even the proper arms and no ammunition, and without even a chariot. His only weapon was his great anger, which was red hot. แล้วก็โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้มีอาวุธอะไรแต่อย่างใดแต่อาวุธเดียวที่เขามีเนี่ยก็คือความโกรธซึ่งได้เผาไหม้เขาเป็นอย่างมาก Oh, the only weapon he had was a club which he carried in his hand. But he was so powerful that when he moved, everyone felt the earth tremble. แล้วก็ท่านเนี่ยมีความโกรธเป็นอย่างมากคือในมือเนี่ยก็ถือคาถาเพียงอย่างเดียว When Lord Krishna saw him approaching in a very heroic mood, Lord Krishna immediately got down from his chariot. แล้วพอพระกฤษณะพระองค์ทรงเห็นเช่นนี้เนี่ยด้วยความโกรธของเขาและความอยากจะต่อสู้ของเขาเนี่ยท่านก็เลยลงจากราชรถทันที It's a rule in military etiquette when the people are fighting that they should fight, that the fight should take place between equals. มันเป็นกฎของการต่อสู้ก็คือเวลาต่อสู้เนี่ยจะต้องทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องมีความเท่าเทียมกัน So Krishna knew that Dantavakra was alone and the only weapon he had was a club.
So Krishna responded similarly and prepared himself. Krishna also took his club in his hand. แล้วเพื่อเป็นการเตรียมตัวเนี่ยคริชนาก็เลยถือคาถาด้วยเช่นกันแล้วก็เพื่อความเท่าเทียมกันคริชนาก็เลยกระโดดลงจากราชรถด้วยเช่นกัน When Krishna appeared before him, Dantavakra's heroic march was immediately stopped, just as the great waves of the ocean are stopped by the beach. ก็เมื่อคริชนาทรงปรากฏอยู่ต่อหน้าเนี่ยด้วยความย่างก้าวอย่างกล้าหาญของดันทวัตราเนี่ยก็สะดุดลงทันทีเมื่อคลื่นที่รุนแรงในมหาสมุทรสะดุดลงเมื่อมากระทบกับฝั่งเหมือนกัน So Dantavakra was the king of a province called Kurusha, and he stood with his club and he spoke to Krishna. He spoke to Krishna. He said to Krishna, "It is a great pleasure and fortune it's a great pleasure and fortunate opportunity, Krishna, that we are seeing each other face to face." บอกว่าดันทวัตราเนี่ยซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งคารุชาเนี่ยซึ่งมีความยั่งยืนพร้อมกับคาถาแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้กับคริชนาแล้วบอกว่ายินดีและเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราได้มายืนอยู่ซึ่งหน้า So Dantavakra says to him, he said, "You're actually my maternal cousin, and I should not kill you in this way. But unfortunately, you have committed a great mistake by killing my dear friend Salva." แล้วเขาก็บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยคริชนาที่รักอันที่จริงเนี่ยเจ้ากับข้าเนี่ยความจริงเป็นญาติฝั่งมารดาแต่เนื่องจากว่าเธอเนี่ยได้ทำความผิดความชั่วร้ายอย่างมากโดยการสังหารชาร์วาเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องได้รับการลงโทษแบบนี้ And I know you're not satisfied just by killing my friend Salva. I know you want to kill me also. ก็บอกว่าข้ารู้ว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้มีความพึงพอใจจากการฆ่าชาร์วาอย่างเดียวเจ้าเนี่ยอยากจะฆ่าด้วยอยากจะสังหารฆ่าด้วยใช่ไหม So Dantavakra says to Krishna, he said, "So because of your determination, I must kill you. I'm going to tear you to pieces with my club, Krishna." และดันทวัคราเนี่ยก็จะบอกว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือข้านี่แหละจะเป็นคนสังหารเจ้าเองคริชนาข้าจะสังหารเจ้าด้วยคาถาที่ข้ามี You may be my relative, but you're foolish. You are our greatest enemy, so I have to kill you today. บอกว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นญาติกันเราอาจจะเป็นนี่บุญคุณเพื่อนแต่ว่าบุญนี้ของคุณเนี่ยก็แบบว่าเหมือนกับหมดแล้ว Dantavakra gives an example. He says, just like a person removes a boil on the body by a surgical operation. แล้วก็ดันตวัตราเนี่ยก็ให้ตัวอย่างบอกว่าเหมือนกับที่ผู้คนเหมือนกับคนเนี่ยเหมือนกับโดนความร้อนเข้าไปบนร่างกายแล้วก็กำลังทำการผ่าตัด Dantavakra says, "I'm always very much obliged to my dear friends, and I therefore consider myself indebted to my dear friend Salva." แล้วก็เขาบอกว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยข้าต้องสังหารเจ้าเหมือนกับที่ต้องผ่าตัดฝีเพื่อเอาหนองออกข้าเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณเพื่อนคิดว่าหนี้บุญคุณของคุณ And by killing you, then I'll be able to get rid of any debts which I have to him. แ
แล้วบอกว่าจากการที่ข้าสังหารเจ้าเนี่ยก็ถือว่าข้าได้ชำระในส่วนของหนี้บุญคุณได้หมดสิ้น Just like the caretaker of an elephant tries to control the animal by hitting it with the trident, Dantavakra tried to control Krishna simply by speaking strong words. ตรงนี้บอกว่าเหมือนกับควานช้างที่พยายามควบคุมช้างโดยใช้สามง่ามตีดันชาวันตราเนี่ยก็พยายามควบคุมกฤษณะโดยใช้คำพูดรุนแรง After finishing his speech, then Dantavakra struck Krishna on the head with his club and made a roaring sound like a lion. หลังจากนั้นต่อมาหลังจากเขาพูดอย่างนั้นกฤษณะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เหวี่ยงคาถาไปที่ศีรษะของกฤษณะแล้วก็ส่งเสียงคำรามเหมือนกับสิงโต But although Krishna got struck on the head by the club of Dantavakra, Dantavakra hit him strongly on the head. Krishna didn't move even an inch, and he didn't feel any pain. ถึงแม้ว่าเขาจะฟาดคาถาอย่างรุนแรงใส่เข้าไปในกฤษณะเนี่ยไม่ขยับแม้แต่น้อยแล้วก็ท่านก็ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆเลย So then Krishna took his club. His club is called the Komadaki club, and he moved it very skillfully, and he struck Dantavakra's head. Oh, he struck Dantavakra's chest so fiercely that Dantavakra's heart split in two. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทรงควงคาถาโคโมดาติคีเนี่ยแล้วก็ทรงแกว่งไปต่อหน้าอกของดันทราวันตราอย่างรุนแรงจนหัวใจของมันแตกออกมาเป็นสองส่วน Then, so as a result, Dantavakra began to vomit blood, and his hair scattered, and he fell to the ground, spreading his hands and legs, dead. แล้วก็ดันทวัตรเนี่ยเขาก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดหลังจากนั้นก็ล้มลงไปกับพื้นแล้วก็ขากับแขนของเขาก็แยกออกเขาก็ตายเป็นซากศพอยู่บนพื้น So it just took a few minutes, and Dantavakra's body was dead on the ground. After the death of Dantavakra, just at the time of Sishupala's death, just after the death of Dantavakra, just as at the time of Sishupal's death, in the presence of all the people standing there, the spirit soul from Dantavakra came out of the demon's body and merged into the body of Lord Krishna. แล้วก็พอเขาได้ตายไปในไม่กี่นาทีเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นดันทราวันตราเนี่ยก็ตายเหมือนกับชิชุปาเลยดวงวิญญาณละอองอนุทิพย์ที่ส่องรัศมีออกมาจากร่างมารเนี่ยก็คือองค์ So Dantavakra had a brother whose name was Vidūratha, and he was very angry when he saw his brothers killed. Archana? Archana? Archana?
Hare Krishna, Guru Maharaj. What happened to you? Just went off like that. Huh? So Your voice is breaking. my internet connection, Guru Maharaj, is it okay now? I hope so. Okay, so Dantavakra had a brother named Vidūratha, and he was very angry when he saw his brother Dantavakra killed. แล้วก็ดันทวัคราเนี่ยมีน้องชายที่ชื่อว่าวิดุรัตะแล้วก็รู้สึกโกรธแล้วก็เขาเนี่ยรู้สึกเศร้าโศกมากที่เห็นว่าพี่ชายเนี่ยถูกสังหาร So Vidūratha was breathing very heavily, and he was so angry at the death of his brother that he came in front of Lord Krishna, and he had a sword and a shield in his hands, and he wanted to kill Krishna. แล้วก็ด้วยความเศร้าแล้วก็โกรธเนี่ยทำให้วิดุรัตะหายใจแรงแล้วก็พร้อมที่จะแก้แค้นให้กับพี่ชายเขาก็ปรากฏต่อหน้าวิชาอยากจะสังหาร What's the background noise? The fan. Let me turn off the fan first. Oh, ปิดประตูได้ไหม It's not fans, there's somebody talking. Sorry, now gone. No one in the room, only me. Okay, so Vidūratha wanted to kill Krishna, and when Lord Krishna understood that Vidūratha was looking for the fight, he wanted to hit Krishna with his sword, then Krishna used his Sudarshan chakra. พอเป็นเช่นนั้นเนี่ยปรากฏว่าเขาเนี่ยก็ต้องการที่จะสังหารคริชนาโดยการที่เขาเนี่ยชักดาบขึ้นมาแล้วก็จะแบบเข้ากำลังจะสังหารคริชนาเลยแล้วในขณะนั้นเนี่ยคริชนาก็ใช้กงจักรสุดาชันเนี่ยขึ้นมา Krishna cut off with the Sudarshan chakra. Krishna cut off Vidurata's head, along with his helmet and earrings. The whole head came off. ก็คริชนาเนี่ยก็ทรงให้สังหารวิดุระโดยใช้สุดาชันจักรนะก็มาตัดใบมีดอันคมของเขาแล้วก็ตัดหัวของวิดุระขาดแล้วทั้งพร้อมกับมงกุฎด้วย So, after killing all these people, Krishna had killed, first of all, Salva, and he destroyed his wonderful aeroplane. Then now he's killed Dantavakra and his brother Vidūratha. ตอนแรกเนี่ยคริชนาก็สังหารชาร์วะก่อนหลังจากนั้นก็สังหารดันทวัตราแล้วตอนนี้ก็สังหารวิทุระ So then Krishna entered into his city Dwarka. และคริชนาก็เข้าสู่เมืองดวาริกาของพระองค์ It was impossible for anybody else to kill these demons. Only Krishna could kill them. มันค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนอื่นที่จะมาสังหารคริชนาหรือสังหารมารเหล่านี้นอกจากคริชนา So after Krishna had killed them, all the demigods from heaven and the human beings on the surface of the earth, they were all glorifying Krishna. แล้วก็หลังจากที่คริชนาเนี่ยทรงเสร็จสิ้นภารกิจการสังหารมารเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความยินดีกันอย่างมากทั้งวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เหล่าเทวดาจากสวงสวรรค์แล้วก็มนุษย์บนโลกต่างก็สรรเสริญพระองค์ The great sages and the ascetics and the denizens of the Siddha and Gandharva planets and the denizens known as the Viduratas, Vashuki and the Mahanagas, the beautiful angels, the inhabitants of Pitriloka, the Yakshas, the Kinnaras,
And the Charanas all showered flowers on Krishna. แล้วก็รวมทั้งบุคคลจากโลกสวรรค์ต่างๆนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ชาชิกดาแล้วพวกกันดาร์วาวิทยาดาราแล้วก็วาสุคีก็มีแล้วก็พวกมหานากาและพวกนางฟ้าที่สวยงามบนสวงสวรรค์ทั้งหลายชาวพิตรีโลกาทั้งหมดแล้วก็ชาวคิทาราชาวรานาทั้งหมดเนี่ยโปรยดอกไม้ลงมาให้กฤษณา And they're all singing songs in jubilation about Krishna. และพวกเขาก็ร้องเพลงสรรเสริญเกี่ยวกับชัยชนะของพระองค์เจ้ากฤษณาอย่างยินดีปรีดา And the whole city of Dwarka was decorated for a festival, and all the citizens, they held a great celebration. And Lord Krishna came through the city. All the members of the Vrishni dynasty and the heroes of the Yadu dynasty all followed him with great respect. ชาวดวารกาเนี่ยก็ตกแต่งประดับทั่วทั้งเมืองเพื่อเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่พอกฤษณาผ่านเมืองมาเนี่ยสมาชิกแห่งราชวงศ์วริชนีทั้งหมดเนี่ยแล้วก็วีรบุรุษแห่งราชวงศ์ยาดูทั้งหมดเนี่ยก็แสดงความเคารพต่อพระองค์ So Sukadeva Goswami is telling us some of the transcendental pastimes of Lord Krishna, who is the master of all mystic power and the Lord of all cosmic manifestation. และตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งส่วนที่สุคเดวโกสวามีทรงเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาทิพย์ของกฤษณาผู้ทรงเป็นปรมาจารย์แห่งอิทธิฤทธิ์ทั้งปวง Some people are fools, and they're like animals because they think that Krishna was defeated. แล้วบางคนเนี่ยก็โง่เหมือนสัตว์ที่บางครั้งเนี่ยพวกเขาคิดว่ากฤษณาเนี่ยเป็นผู้แพ้ They do not understand that Lord Krishna is the supreme personality of Godhead, and no one can defeat him. เพราะเขาไม่รู้ว่ากฤษณาเนี่ยพระองค์ทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าแล้วก็ไม่มีผู้ใดเนี่ยสามารถที่จะชนะพระองค์ได้ He defeats everyone. He is the supreme God, and all others are his servants and order carriers. กฤษณาเนี่ยทรงเป็นองค์พระวานเพียงผู้เดียวแล้วผู้อื่นเนี่ยก็ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ก็แค่นั้น Now, once upon a time, Lord Balaram heard that there are arrangements being made for a fight between the two rival parties, the Kuru dynasty. และครั้งหนึ่งเนี่ยพระองค์เจ้าบัลลารามเนี่ยทรงได้ยินว่ามีการเตรียมตัวเพื่อต่อสู้กันระหว่างคู่ปรปักษ์ทั้งสองในราชวงศ์คุรุ So Sukadeva Goswami is finished telling about Lord Krishna's pastime. Now he's telling about Lord Balaram. พระองค์เจ้ากฤษณาเนี่ยทรงตอนนี้สุคเดวโกสวามีทรงเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของกฤษณาจบลงแล้วตอนนี้ท่านก็กำลังจะเล่าในส่วนเรื่องราวของพระองค์เจ้าบัลลาราม So there were two sides in the Kuru dynasty. One party was headed by Duryodhana and the other by the Pandavas. แล้วในราชวงศ์คุรุเนี่ยจะมีอยู่สองฝั่งด้วยกันฝั่งหนึ่งเนี่ยนำโดยดุรโยดนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนำโดยพันดวะ So they were getting ready for a great battle, a great fight. Lord Balaram didn't like the idea at all, and he tried to persuade them not to fight. แล้วก็ได้ยินข่าวมาว่าทั้งสองฝั่งนี้นะกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะต่อสู้กันแต่พระองค์เจ้าบัลลารามเนี่ยทรงไม่ชอบแนวคิดนี้เป็นอย่างมากก็เลยพยายามที่จะยุติสงครามในครั้งนี้ Anyway, Lord Balaram wasn't able to convince them not to fight.
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพระองค์เจ้าบรรามเนี่ยก็ทรงไม่สามารถที่จะบอกพวกเขาหรือชนะใจพวกเขาให้หยุดสงครามในครั้งนี้ได้ But Lord Balaram didn't want to get involved. He didn't want to fight on any side. So he left Dwarka and he said, I'm going to visit the holy places, pilgrimage. แล้วพระองค์เจ้าบรารามก็เลยไม่พึงพอใจก็เลยบอกกับพวกเขาว่าข้าจะไม่มีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้และข้าเนี่ยจะไปเดินทางไปเยี่ยมเยียนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ So he first visited the place of pilgrimage known as Prabhakshetra. He went to this holy place called Prabhakshetra. And there he took his bath and he pacified the local brahmanas and offered oblations to the demigods, to the pitris and sages and people in general. แล้วก็ท่านก็เริ่มต้นด้วยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าประบาชัตเทรนะชัตเทรนะคะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ส่งน้ำแล้วก็สำหรับพวกพราหมณ์แล้วก็เป็นการบูชาเหล่าเทวดาพริตรีด้วยนะคะแล้วก็นักปราชญ์ผู้ยอดเยี่ยมต่างๆและผู้ที่Lord Balaram did everything according to the Vedic ceremonies. พระองค์เจ้าบรารามก็ทรงปฏิบัติตามวิธีกรรมพระเวท When you go to holy places, you're supposed to do things like this. เวลาเราไปที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราควรที่จะทำอะไรแบบนี้นะคะ So after Balaram had done all this, then he was accompanied by many brahmanas.And he decided to visit different places on the bank of the river Saraswati. แล้วก็พอท่านก็รวบรวมพราหมณ์หลายท่านแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปที่ริมฝั่งแม่น้ำสารสวตี So we're going to name all the different places he visited. So he visited such places like Vidūratha. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เริ่มเดินทางไปเพื่อที่จะอย่างเช่นพริทูดักกะด้วย Then he went to Bindusara. หลังจากนั้นก็ไปที่บินดุสาระต่อ And then he went to Tritakupa. แล้วก็ไปที่ทริทาคูปะต่อ And the next place was Sudarshana Tirtha. แล้วก็ไปที่สถานที่ที่ชื่อว่าสุดาร์ชนาตรีถะต่อ And then Vishala Tirtha. แล้วก็ไปที่วิชาลตีถะต่อ Brahma Tirtha. แล้วก็ไปที่บรหมาตรีถะต่อ And Chakra Tirtha. แล้วก็ไปที่ชักรตีถะต่อ And he also visited all the holy places on the bank of the Saraswati River. แล้วก็ยังเยี่ยมเยียนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆต่างๆที่อยู่รอบแม่น้ำสารสวตีทั้งหมด And after this, he visited all the holy places on the bank of the Yamuna River. แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็ไปเยี่ยมเยียนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหมดที่อยู่ที่แม่น้ำยมุนา And then he also visited places on the bank of the Ganga. แล้วก็แถวแม่น้ำคงคาด้วยเช่นกัน And then he came to the holy place known as Naimisharanya. แล้วสุดท้ายก็มาถึงสถานที่ที่ชื่อว่านายมิชรัญญา So this holy place of Naimisharanya is still up there today in India. And it is, in ancient times, it's very important. It was used by many great sages for meetings. แล้วก็บอกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยในมิชรัญญาปัจจุบันก็ยังมีอยู่ที่ประเทศอินเดียแล้วก็ในอดีตเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ที่ชุมนุมกันของพวกนักปราชญ์หรือว่านักบุญ
ผู้ยอดเยี่ยม The sages would sometimes go there and talk how to understand spiritual life and how to become self-realized. แล้วก็ด้วยจุดมุ่งหมายนี้เนี่ยเพื่อให้เข้าใจถึงชีวิตทิพย์แล้วก็การรู้แจ้งแห่งตน So when Lord Balaram went there, at that time there was a great sacrifice taking place. เมื่อพระเจ้าบาลารามเนี่ยทรงไปที่นั่นเนี่ยกำลังมีการบูชามีพิธีบูชาไฟที่ยิ่งใหญ่อยู่ And there were many transcendentalists, many great sages and yogis there. And it was planned the sacrifice would last thousands of years. แล้วก็มีนักทิพย์นิยมมากมายที่มาชุมนุมกันที่นั่นแล้วก็มีการวางแผนเป็นพันปีในการชุมนุมกัน So when Lord Balaram came there, at that time there was a big sacrifice taking place by there were many sages and yogis there, all taking part in the sacrifice. แล้วก็เมื่อพระเจ้าบาลารามทรงมาถึงเนี่ยทั้งหมดที่ชุมนุมกันนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แล้วพวกพราหมณ์และนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยก็ลุกขึ้นแล้วก็ต้อนรับพระเจ้าบาลาราม So when Lord Balaram came there, all the participants at the meeting, all the great sages and the yogis and brahmanas and scholars, they all immediately stood up from their seats and they welcomed Lord Balaram with great honor and respect. แล้วพอพระเจ้าบาลารามมาถึงเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ยืนแล้วก็ต้อนรับพระองค์ด้วยการแบบว่าให้เกียรติอย่างสมเกียรติแล้วก็ให้ความเคารพทันที Hare Krishna. Yes, Ramesh. Okay. So some offered him respect, some people stood up and they were paying their obeisances, and there were others, also elderly people and brahmanas, they offered their blessings by standing up also and offering blessings to Lord Balaram. แล้วก็บางคนก็ถวายความเคารพอย่างสูงแล้วก็บางคนก็ขอถวายพระพรโดยการลุกขึ้นยืนแล้วก็เหมือนกับต้อนรับที่พระเจ้าบาลารามเนี่ยทรงเสด็จมาที่งาน So in this way Lord Balaram was welcomed, and then they offered Lord Balaram a nice seat. และในลักษณะนี้เนี่ยพวกเขาก็ต้อนรับพระเจ้าบาลารามอย่างดีแล้วก็ถวายที่นั่งอย่างดีให้กับพระองค์ Everyone in the assembly, everyone there had stood up in the presence of Lord Balaram because they knew that he was the Supreme Personality of Godhead. ทุกคนที่นั่นเนี่ยเขายืนขึ้นเพื่อเป็นการต้อนรับพระเจ้าบาลารามอย่างดีเพราะว่าพวกเขาเนี่ยทราบดีว่าพระเจ้าบาลารามเนี่ยคือใครคือ So education, real learning and education means to understand the Supreme Personality of Godhead. การศึกษาที่แท้จริงและการเรียนรู้ที่แท้จริงหมายถึงการที่บุคคลเนี่ยมีความรู้ว่าใครคือบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า Now Lord Balaram, he actually appeared in the Kshatriya family, but all the Brahmanas, they all respected him. พระเจ้าบาลารามเนี่ยทรงเกิดในวรรณะกษัตริย์แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็แสดงความเคารพต่อพระองค์ All the Brahmanas and all the sages, they all stood up and offered respect to Lord Balaram because they knew he's the Supreme Personality of Godhead. ทุกคนเนี่ยแสดงความเคารพต่อพระองค์เป็นอย่างมากเพราะพวกเขาเนี่ยทราบดีว่าพระองค์ทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดของพระเจ้า So unfortunately, after being worshipped and seated, given a nice place to sit, Lord Balaram saw this one person called Romaharṣaṇa
who was a disciple of Vyasadeva. ด้วยความอับโชคเนี่ยหลังจากที่ได้รับการบูชาแล้วก็ทรงประทับเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าบัลรามเนี่ยจะไปเห็นโรมหัสชะซึ่งเป็นลูกศิษย์ซึ่งเป็นสาวกของวิยาสะ So Vyasadeva is a literary incarnation of Godhead. วิยาสเดฟเนี่ยทรงเป็นอวตารนักประพันธ์ขององค์พระขวาน So this Romaharṣaṇa, who was a disciple of Vyasadeva, he was still sitting on the Vyasasan, and he hadn't gotten up from his seat, and he hadn't offered his respects to Lord Balaram even. ปรากฏว่าท่านโรมหัสชะเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่ยอมลุกขึ้นเพื่อที่จะต้อนรับพระองค์เจ้าบาลามแล้วก็ไม่เป็นคนเดียวที่ไม่ให้ความไม่แสดงความเคารพตอนที่พระองค์เจ้าบาลามทรงมาเยือน So because he was sitting on the Vyasasan, he was stupid. He thought himself to be greater than Lord Balaram. แล้วก็ท่านเนี่ยก็คิดอย่างโง่ๆแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าพระองค์เจ้าบาลาม And so he didn't offer any respect to Lord Balaram. He didn't get down from his seat. He didn't bow down before Lord Balaram. He didn't do anything to show respect to Lord Balaram. และท่านเนี่ยก็ไม่ได้แบบไม่ได้ยืนขึ้นจากที่นั่งของตัวเองไม่ได้ถวายความเคารพพระองค์เจ้าบาลารามไม่ได้ทำการบูชาหรือว่าต้อนรับพระองค์เจ้าบาลารามแต่อย่างใดเลย So Lord Balaram then thought about the history, the life of Romaharṣaṇa, that he was actually born in a what's called a Sutta family. He wasn't born in a pure family. He was born in a mixed family. แล้วก็พอบาลารามเนี่ยก็ทรงเริ่มคิดถึงประวัติของโรมาหัสชะว่าเป็นใครพอคิดถึงตระกูลแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาเนี่ยเป็นสุตตะหรือว่าหมายถึงก็คือการเป็นลูกผสมนั่นเองมารดาเป็นพราหมณ์แต่บิดาเนี่ยเป็นวรรณกษัตริย์ His mother was a Brahmana woman, but the father was from a Kshatriya family. คุณแม่เนี่ยเป็นมารดาเป็นจากวรรณพราหมณ์แล้วก็บิดาจากวรรณกษัตริย์ Now, a Brahmana man, he can marry a woman who's from the Kshatriya family. ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายเป็นวรรณพราหมณ์เนี่ยสามารถที่จะเข้าพิธีสมรสกับผู้หญิงที่เป็นวรรณกษัตริย์ได้ But a Brahmana woman is meant to marry a man from a Brahmana family. แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่เกิดวรรณพราหมณ์เนี่ยเขาเนี่ยควรเข้าพิธีสมรสกับผู้ชายที่เกิดวรรณพราหมณ์เท่านั้น So this Romaharṣaṇa, his mother, she was married to a Kshatriya, so he was a mixed birth. That means he was not pure. He was called Sutta. They're given the name Sutta when the parents are mixed like that. เพราะฉะนั้นโรมหัสชะจึงได้ชื่อว่าสุตตะจะได้ชื่อนี้เมื่อบุคคลเนี่ยเป็นลูกผสม So although Romaharṣaṇa was considered a Brahmana, he was considered a Brahmana, although Romaharṣaṇa considered Romaharṣaṇa considered Balarama a Kshatriya, he should not have remained sitting on a higher seat. ถึงแม้ว่าโรมหัสชะเนี่ยจะนับพระองค์เจ้าบาลารามว่าเป็นชาวกษัตริยหรือในวรรณกษัตริย์ก็ตามเนี่ยถึงกระนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ควรที่จะนั่งในตำแหน่งที่สูงกว่า Lord Balaram may have been born in a Kshatriya family, but he's the supreme personality of Godhead. He's not just a Kshatriya. พระองค์เจ้าบาลารามถึงแม้เกิดใน
ครอบครัวของกษัตริย์เนี่ยแต่ท่านเนี่ยก็ทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าไม่ใช่แค่เป็นแค่กษัตริย์ So the Romaharṣaṇa shouldn't have just sat on the seat, or sat on the big seat. He should have got up and offered respect. เพราะฉะนั้นโรมหาศาลเนี่ยก็ไม่ควรที่จะนั่งเช่นนั้นควรที่จะแสดงความเคารพ And according to his birth, he shouldn't even have accepted the big seat. แล้วก็ตามหลักตามวรรณะที่เขาได้เกิดแล้วเนี่ยตามวรรณะที่เขาเกิดเนี่ยเขาไม่ควรค่าที่จะได้รับตำแหน่งว่าที่นั่งที่สูงส่งด้วยซ้ำ So Lord Balaram also saw that Romaharṣaṇa not only refused to come down from his seat, but he did not even stand up and offer his respects to Balaram. ตรงนี้เนี่ยพระองค์เจ้าบาลามก็ทรงเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าโรมาหาศาลเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่แสดงความเคารพเท่านั้นแต่ว่ายังจะไม่แม้แต่กระทั่งลุกขึ้นจากที่นั่งของตนเอง So Lord Balaram did not like this behavior of Romaharṣaṇa, and he became very angry at him and declared. From his seat, Lord Balaram made a declaration. He said, "This man, Romaharṣaṇa, is so impudent, he's so proud that he has accepted a higher seat than that of all the respectable brahmanas present there." แล้วก็โรมาหาศาลเนี่ยความจริงเนี่ยเห็นได้ว่าเขาเนี่ยได้รับความยอมรับจากนักปราชญ์ทั้งหลายคนเลยเนี่ยจึงให้แบบว่าให้ที่นั่งกับเขาที่สูงส่งแล้วก็ได้รับเกียรติจากนักปราชญ์แล้วก็พราหมณ์ผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน But Romaharṣaṇa himself was born in a degraded family, in it was a low birth because it was a mixed family, it wasn't a pure family. So he was sitting on the big seat, and the people who were born in the good families and the pure family, they were sitting on the lower seat or on the ground. ความจริงโรมาหาศาลเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่เกิดในชนชั้นที่ต่ำเนื่องจากวรรณะของทั้งบิดาและมารดาจึงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจึงไม่ควรที่จะเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับให้มีที่นั่งสูงส่ง So when a person is sitting on the Vyāsaṣaṇa, usually he doesn't have to stand up to receive anybody. แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเมื่อบุคคลได้มีโอกาสนั่งบนวิยาสาสานแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องมาต้อนรับใคร But in this case it was a different situation because Lord Balaram is not an ordinary person. แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยก็จะแตกต่างออกไปจากกรณีทั่วไปนิดนึงเพราะว่าพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยไม่ใช่บุคคล So although Romaharṣaṇa Sutta was elected to go and sit on the Vyāsaṣaṇa by all the brahmanas, he should have followed the behavior of the other brahmanas, and he should have offered respect to Lord Balaram. เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าโรมาหาสาสุตตะเนี่ยจะได้รับเลือกจากพราหมณ์ทั้งหมดให้มานั่งบนวิยาสาสนเนี่ยเขาก็ควรที่จะปฏิบัติตามนักปราชญ์และพวกพราหมณ์โดยการแบบแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโสท่านอื่นๆ He should have known Lord Balaram is the supreme personality of Godhead. และเขาควรที่จะรู้ด้วยว่าบาลารามเนี่ยคือองค์พระขวานบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า And you should always be offered respects. แล้วควรที่จะถวายความเคารพ Even though
You don't have to give respect to an ordinary person. You must give respect to Lord Balaram. ถึงแม้ว่าความเคารพเช่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ให้ความเคารพต่อบุคคลอื่นทั่วไปเนี่ยแต่อย่างน้อยเขาควรให้แสดงความเคารพต่อพระองค์เจ้าบาลารัม So Lord Balaram and Lord Krishna, they actually appear in this world in order to re-establish these kind of religious principles. เพราะฉะนั้นการปรากฏของกฤษณะและบาลารามในโลกนี้เนี่ยก็หมายไว้เพื่อที่จะสถาปนาหลักธรรมแห่งศาสนา And in the Bhagavad Gita, the highest principle of religion is to surrender to Krishna. และในพระกฏกีตาก็ได้กล่าวไว้เช่นกันว่าหลักธรรมสูงสุดของศาสนาเนี่ยก็คือการสิโลราภแด่กฤษณะ And Srimad Bhagavatam also says that the topmost perfection of religion is to be engaged in the devotional service of the Lord. แล้วก็ได้ยืนยันไว้ในเชมัดบอกว่าตามเช่นกันว่าความสมบูรณ์สูงสุดของศาสนาคือปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อองค์พระคริสต์ So maybe we'll stop here and we'll ask if there are any questions. โอเควันนี้เราจะหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็มาฟังกันว่าใครมีคำถามอะไรไหมใครมีคำถามสามารถยกมือได้นะคะ Guru Mani, have any questions here? We can't hear her, Guru. Oh, yeah. Juvati Sachi Mataji have a question. Okay. Hare Krishna Mataji, okay, unmute. Hare Krishna, okay. Hare Krishna, dear Guru Maharaj and dear devotees, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, my question is, why did Lord Balarama go on a pilgrimage and not just return home? What was the point of his pilgrimage? Archana? What is the last part? Why he go to the pilgrimage and not just return home? What was the point of his pilgrimage? Okay. คำถามนะคะถามว่าทำไมพระองค์เจ้าบาลารัมเนี่ยจะต้องเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยทำไมพระองค์ไม่กลับคืนสู่ยะ So the point of his pilgrimage was to take him away from the battle, because if he stayed around, then each side will be trying to influence him and telling them that Balaram should come and fight on our side. So Balaram didn't want to get involved in the battle. So that's why he just wanted to get away from the place. แล้วก็บาลารามเนี่ยสาเหตุก็คือพระองค์เจ้าบาลารามอยากจะหลีกเลี่ยงการกับสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าพระองค์ทรงอยู่ที่นั่นต่อไปเนี่ยยังไงฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องมาแล้วก็บอกให้พระองค์เนี่ยทรงไปช่วยพระองค์ทรงไม่อยากจะมีส่วนร่วมในสงครามในครั้งนี้ Remember, Lord Balaram is friendly with Duryodhana. He is actually the guru of Duryodhana. He taught Duryodhana how to fight with the club. So Duryodhana wanted to get Lord Balaram on his side. เพราะฉะนั้นความจริงแล้วเนี่ยพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยทรงเป็นเหมือนกับพระอาจารย์ของดุรโยดนะแล้วก็เพราะว่าในการใช้คาถาเนี่ยอาวุธนี้เนี่ยได้รับการสอนโดยพระองค์เจ้าบาลาราม But Lord Balaram also has affection for the Pandavas because he knows the Pandavas are very nice devotees of Lord Krishna. แล้วก็เขาก็รู้ด้วยว่าเป็นสาวกของแล้วก็ฝั่งพันดาวเนี่ยก็คือเป็นสาวกที่ดีมากของกฤษณา So that's why Lord Balaram didn't stay around, because so long as he's around there, they'll always be trying to influence Lord Balaram to come to their side and fight for them.
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบาลามทรงอยู่เนี่ยทุกคนก็จะเป็นแบบว่าให้พยายามเอาพระองค์เจ้าบาลามแล้วก็ให้อยู่ฝั่งของตัวเอง Lord Balaram had affection for both them. He didn't like to stay around and watch them kill each other. บาลามเนี่ยเพราะว่าทรงชอบทรงเป็นมิตรกับทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นไม่อยากจะมานั่งดูฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องถูกสังหารหรือว่าถูกทำลาย And that's why he went on pilgrimage. เพราะฉะนั้นแล้วจึงเป็นเหตุให้พระองค์เจ้าบาลามเนี่ยทรงเดินทางออกไปเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ The Lord Balaram also takes pleasure in going to visit the holy places and seeing the different devotees there and seeing the different forms of the deities in different holy places. เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเป็นโอกาสให้พระองค์เจ้าบาลามทรงออกเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วก็ไปดูความสวยงามของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น Lord Balaram would go to see the different temples and he would go and bathe in the different holy rivers and he would meet the different sages and perform sacrifices. แล้วเป็นโอกาสให้พระองค์เจ้าบาลามทรงไปเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วก็ไปวัดเยี่ยมเยียนวัดหลายๆแห่งแล้วก็อาบน้ำที่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์หลายๆแห่ง And Lord Balaram is the personality of servitor Godhead. He's the original spiritual master. So he comes to show us the perfect example that we should also go to visit holy places. แล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงทำเป็นตัวอย่างให้เราดูด้วยว่าการไปเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเราก็ควรที่จะปฏิบัติเช่นนั้น And when we go to the holy places, at that time we perform some sacrifice, we give some charity, or we do some things like that. We bathe in the holy rivers. This is how we go to the holy places. We hear also from the devotees who live there. That's very important to hear. แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเราไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราก็ได้เยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นแล้วก็ไปทำบุญไปอาบน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วก็ได้ทำบุญทำทานแล้วก็ได้ฟังการฟังจากบุคคลที่อยู่ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก So even the pure devotees and even the Lord himself, they take pleasure in hearing. แม้แต่สาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยหรือว่าแม้แต่องค์พระควานเองเนี่ยก็ทรงมีความสุขมากจากการได้ฟัง Lord Krishna, in the form of the deity, he takes pleasure in hearing the devotees chant the holy name, and perform kirtan, and preach his glories. คริชนาในรูปของพระปฏิมาเนี่ยพระองค์ทรงชอบในการที่จะฟังเกี่ยวกับเวลาสาวกสวดพระนามของพระองค์พูดเกี่ยวกับพระองค์ฟังเกี่ยวกับพระองค์แล้วก็สอนผู้คนเกี่ยวกับพระองค์ Yes, any other question? Yes, Guru Maharaj, got 3 more questions. Okay. Two more maybe. Yes. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I'm wondering when a speaker is sitting in the Vyasasana, right? Is it the etiquette that they actually get down to bow down only for the Lord, or is there like anyone else, like the spiritual master or seniors or anyone else? ถ้าอยู่ที่วิทยาศาสตร์แล้วพระอาจารย์มาเนี่ยเราต้องลุกจากวิทยาศาสตร์ถ้าเกิดว่าเป็นพระเจ้ามาเองใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าแบบมีพระอาจารย์มาหรือว่าสาวผู้อาวุโสมาเนี่ยเราควรที่จะประพฤติอย่างไร Maybe if the spiritual master is present, before you go to sit on the Vyasasana, first of all you would go and take blessings from the spiritual master. You would go and offer obeisances and take blessings to go and sit there.
ก็คือถ้าเกิดว่ามีพระอาจารย์เราอยู่ด้วยเนี่ยก่อนที่เราจะไปนั่งบนวิยาสาสนเนี่ยเราจะแสดงความเคารพกับพระอาจารย์ซะก่อนแล้วก็ขอพรจากพระอาจารย์ก่อน Sometimes when sometimes Prabhupada would be giving class, and sometimes Prabhupada godbrother would come to the temple and go in the temple room. And so at that time, sometimes one of the devotees would say Jai Om Vishnupad like that to welcome the Prabhupada's godbrother in. And sometimes Prabhupada would have the godbrother come and sit with him on the Vyasasana. So the two of them would sit there on the Vyasasana. บางครั้งในเหตุการณ์สมัยศิลปะพระเนี่ยก็จะเกิดในลักษณะที่ว่าบางทีศิลปะกำลังบรรยายทำอยู่เนี่ยก็จะสิทธิศิษย์น้องของเราการเข้าก็จะมีลูกศิษย์แบบถวายความเคารพต่อท่านเรือบางครั้งเวลาสิทธิศิษย์น้องของพระบานเข้ามาเนี่ยก็จะมานั่งประวานบนวิยาสาสนด้วยอย่างนี้ก็มี So yes, if the spiritual master comes and you're already sitting on the Vyasasana, then it would be proper to offer some kind of respect. Either you get up or you bow down or something. แต่ถ้าเกิดว่าแบบว่าพระอาจารย์มาเนี่ยเพื่อเป็นการแสดงความเคารพเนี่ยก็อาจจะยืนขึ้นหรือว่าถ้านั่งอยู่บนที่สูงมากก็อาจจะแบบว่าออกมาลงมาต่ำหน่อย The spiritual master is not God, but he's the representative of God, so he's given the respect which is often given to God. พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยไม่ใช่เป็นพระเจ้าสูงสุดแต่ว่าพระอาจารย์ทิพย์ก็ควรที่จะได้รับความเคารพและการให้เกียรติเหมือนกันเทียบเท่ากับเราที่เราเนี่ยให้เกียรติพระเจ้าสูงสุด And so you can see sometimes the spirit, like you can see the cover of the Srimad Bhagavatam. You've got Sukadeva Goswami sitting, and he's giving class. And in the audience there is Narada Muni, and there's also Srila Vyasadeva, and they're sitting on a lower level, and Sukadeva's sitting on the higher level. But Sukadeva Goswami has their blessings to speak. เราเห็นได้ในรูปภาพนะมีรูปของสุคเดวโกสวามีอยู่แล้วก็มีรูปภาพของนักปราชญ์คนอื่นๆอยู่เนี่ยก็จะเห็นตำแหน่งการนั่งว่าตำแหน่งการนั่งของสุคเดวโกสวามีเนี่ยก็จะสูงกว่าผู้ฟังท่านอื่นๆ So usually it's custom for the disciple to offer that respect to this spiritual teacher. อาจารย์มันก็จะเป็นไปในลักษณะที่ว่าลูกศิษย์เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะให้ความเคารพหรือแสดงความเคารพต่อพระอาจารย์ The spiritual master comes in, we must offer some respect. We should bow down, or we should stand up, or we should somehow praise him. ถ้าแบบว่าพระอาจารย์มาเนี่ยพระอาจารย์ทรงมาปรากฏเราควรที่จะทำอย่างนั้นควรที่จะแบบว่าแสดงความเคารพต่อท่านแสดงอาการแห่งการแสดงความเคารพต่อท่าน Thank you very much. Okay, thank you. Good question. Yeah. The next question will be asked by Vaishnavi Vani Mataji. Okay. Hare Krishna, Guru Maharaj, my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. My question is, how did Romaharṣaṇa become so proud and because he was in a holy place? Well, how did he become proud? Sometimes because he'd been elected to that seat, you see, he'd been given that position, he'd been chosen by all the sages to sit there. The sages had elected him to speak. So sometimes you get a little power, a little position, it can go to your head and we can become affected.
มันจีก็ถามว่าถ้าโรมาฮัสซาเนี่ยแต่กลายเป็นคนที่มีความอาหังการได้ยังไงเพราะว่าตนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสาวกแบบว่าที่พัฒนาแล้วผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกันอะไรแล้วก็อยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเกิดอาการแบบนั้นขึ้นได้ไงแสดงกรุณาก็ตอบว่าเนื่องจากเขาเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วก็ได้นั่งบนแบบว่าวิยาศาสตร์ซึ่งเป็นที่ตำแหน่งที่แบบว่าค่อนข้างสูงส่งหน่อยก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกโอหังนี้ขึ้นมาได้Romaharṣaṇa should have known who is Lord Balaram. He should have known that Lord Balaram is the personality of Godhead. I assume that he knew, but he just did not take the trouble to respect him. แน่นอนว่าโรมาฮัสชาเนี่ยท่านต้องทราบถึงตำแหน่งของบาลารามอยู่แล้วแต่ว่าทางที่รู้เนี่ยก็เลือกที่จะไม่แสดงความเคารพต่อพระองค์ So we have to always be careful not to become influenced by pride. It's a very deadly, dangerous thing and can cause us to be offensive to even Lord Balaram himself. เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความระมัดระวังตรงนี้ว่าไม่ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นมีความยโสโอหังเกิดขึ้นมันจะเป็นผลร้ายกับตัวเราเองเป็นสิ่งที่อันตรายมาก So Lord Chaitanya teaches us, amanena manadena, always offer all respects to others and don't be anxious to be respected yourself. พระองค์เจ้าเจตญาทรงสอนเราว่าอามานินามานาเดนะแปลว่าแบบน้องพร้อมที่จะแสดงความเคารพต่อทุกคนเสมอโดยไม่หวังที่จะได้รับการเคารพจากใครตอบแทน Sometimes the false ego is a problem. Because of false ego we become proud and we forget our position. We forget to be the humble servant. บางทีบางครั้งเนี่ยด้วยความอหังการเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยลงทางผิดแล้วก็ลืมไปว่าความจริงเนี่ยเราเป็นผู้รับใช้นิรันดร So we have to always be careful, all of us, always offer all respects to others, deal carefully with people. It's very easy to make enemies. It's not easy to make friends. เพราะฉะนั้นเราต้องมีความระมัดระวังในการสร้างความสัมพันธ์เพราะว่ามันเป็นการง่ายมากที่เราจะสร้างศัตรูแต่เป็นงานยากที่เราจะสร้างมิตรภาพ All right. Thank you, Archana. Is that all the questions? One more Maharaj from Radha Priya. Okay. Yes, last one. Hare Krishna， 礼拜咕噜的莲花族，感谢翻译。我的问题是，这个外士那瓦礼仪是不是更能帮助我们培养谦卑的品质，然后有利于我们去做奉爱服务呢 ？Hare Krishna。Oh, she's asking, can Vaishnava etiquette help us to become humble and develop the devotional qualities? โอเคมันจะถามว่าสาวกเนี่ยจะสามารถช่วยเราให้เราเนี่ยถ่อมตนแล้วก็พัฒนาคุณสมบัติของความเป็นสาวกเพิ่มขึ้นได้ไหม Yes, definitely. Accepting the Vaishnava, following the Vaishnava etiquette should make us, meant to make us humble. It's Vaishnava etiquette to respect. That is all Vaishnava etiquette, to respect others and to offer respects to others. And not to be anxious to be respected ourselves. This is a very important part of the Vaishnava etiquette. ถูกต้องนะคะคุณหมอก็บอกว่าใช่แต่การที่เราเนี่ยปฏิบัติตามแนวทางของไวชนาวะเนี่ยในไวชนาวะเอทิเคทเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาคุณสมบัติของความเป็นสาวกเพิ่มขึ้นแล้วก็ในหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีบอกไว้อยู่แล้วว่า
เราสาวกจะพร้อมในการแสดงความเคารพต่อผู้อื่นโดยไม่หวังความเคารพตอบแทนซึ่งตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆ So Lord Chaitanya was very concerned that all his devotees would strictly follow the Vaishnava etiquette. พระเจ้าเจตญาเนี่ยก็ทรงให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากว่าอยากจะให้สาวกทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามหลักของการเป็นไวชนาวาหลักธรรมของไวชนาวา And Prabhupada would tell us, he said, when the etiquette is followed, then certainly Krishna is present. ศิลปภานก็พูดอยู่หลายครั้งว่าถ้าเกิดว่าได้ปฏิบัติตามแนวทางของไวชนาวาแล้วเนี่ยนั่นก็หมายความว่าที่นั่นเนี่ยมีคริชนาทรงปรากฏอยู่ Lord Krishna likes to see that we're following the etiquette properly. คริชนาเนี่ยทรงชอบในการที่จะดูว่าเราเนี่ยปฏิบัติตามแนวทางของไวชนาวาอย่างดี Manners, good manners is appreciated everywhere. ก็คือการมีนิสัยที่ดีก็คือการชื่อ So Vaishnava etiquette is teaching us the highest manners in relation to Krishna consciousness. เพราะฉะนั้นแนวทางปฏิบัติของสาวกเนี่ยก็จะสอนเราในการที่จะแสดงความเคารพให้กับผู้อื่นแต่ซึ่งเป็นนิสัยที่ดีมาก So it helps us by following the etiquette we develop devotion for Krishna. ถ้าเราปฏิบัติตามแนวทางของวิชาได้อย่างถูกต้องเนี่ยเราก็จะมีคริชนาอยู่ในถูกต้อง Because we have to respect everyone as part and parcel of Krishna. If we don't respect others as being part and parcel of Krishna, then Krishna will not appreciate our devotion to him. เราต้องส่งเสริมเราต้องแสดงความเคารพต่อทุกสิ่งมีชีวิตเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเศษส่วนที่มาจากคริชนาเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแสดงความเคารพต่อทุกดวงชีวิต Okay, thank you very much for these very good questions. Very nice of all of you. ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำถามดีๆขอบคุณทุกคนที่มาร่วมคลาส All right, so we will stop here tonight. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, Archana. Thank all the devotees. Juni, Wan An. Have a good night. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Thank you very much. Ki jai. Or back to Vrinda ki.